jtojoltikon, ta stojol te pueblo awu'un, ta tulutul, Kajwal, te kanantayel la wak' ta jujutul, te k'uxultayel, te jokinel awu'une, Kajwal. Lum k'ax lek awo'tan ta jtojoltikon, ch'ul Dios, que la cha'pasotikon permitir ka xnopajotikon tal yan vuelta ta banti atojol. Lum k'ax lek awo'tan ta jtojoltikon, Kajwal, te ja'at yak apas permitir te li' ayotikon xan yan vuelta ta banti asit, Kajwal, ta banti te na awu'un. Yu'un nax och jnoptikon te ak'ope, ch'ul Dios, pero ya jk'antikon que ja'ukat xk'opojat ta koliltikon, ja'ukat yak awak' te noptesel, Kajwal, ja'uk ak'op, Kajwal, te ya xchiknaj, Kajwal, y manchuk ja'uk lo que bin jnop ta ko'tan, Kajwal, sino que ja'uk lo que tú quieres que awal ta banti stojol te pueblo awu'un, ch'ul Dios. Ya jk'ambat que ja'ukat yak ap'ijubteson, ya awak' talel te sabiduría yak awak', te p'ijilal te yak awak'. 10, yu'un te Deuteronomio 5, ya kiltik que ya yal: K'ux me, ya me jk'uxultay spisil te mach'a k'uxon ta yo'tan. Ya kiltik que jich ya yal: Muestro misericordia a millares, a los que me aman y guardan mis mandamientos. Ya jk'uxultay. Bueno, ya kiltik te ta Bibliatik que ya kilbeltik, jich ya yalbotik te Kajwaltik: Ya me jk'uxultay spisil te mach'a k'uxon ta yo'tan. Ahora te pregunta ja': ¿Y amas a Dios? ¿Ya bal ak'an te Diose? ¿K'ux bal ta awo'tan te Diose? ¿K'ux bal ta ko'tantik te Diose? Porque kiltik que en el versículo 10 que ya yal: Ya jk'uxultay te mach'a k'uxon ta yo'tan. Muestro misericordia, ya ka'bey yil te sk'uxul ko'tane te mach'a k'uxon ta yo'tan. A los que me aman. Ya yal: Muestro misericordia a millares, a los que me aman y guardan mis mandamientos. Ya jk'uxultay bayel ta mil te mach'atik k'uxon ta yo'tanik sok te ya sch'uunbonik te mandariletik ku'une. Ja' yu'un te preguntae ja': ¿K'ux bal ta awo'tan te Diose? Si teme el versículo 10 yak yalel: Ya jk'uxultay te mach'a k'uxon ta yo'tan. Entonces, y xan te jo'otike, ¿k'ux bal ta ko'tantik te Diose? ¿Ya bal ak'an te Diose? Puede ser que la respuesta que awal yu'unix k'ux ta ko'tan a te li' ayone. Yu'unix ajk'an a te li' ayone, sí. Yu'unix k'ux ta awo'tan a te Dios, porque li' ayat en este día. La atenbe ta yipal, la awa'be ta fuerza. Y con lo que bin la kiltikix en el versículo 10, ya jk'an nax k'opon un poco yu'un de la recompensa yu'un te mach'a ya sk'an te Kajwaltike, la recompensa de los que aman al Señor. Y kiltik otro versículo en Deuteronomio 7:9 que ya yal: Reconoce, pues, que el Señor, tu Dios, es Dios. Él es Dios fiel, que guarda su pacto y su misericordia hasta 1000 generaciones con aquellos que le aman y guardan sus mandamientos. Ya yalbotik ta banti tseltal: Na'a me jiche te ja' Dios stukel te Jehová te Dios awu'un. Ja' Dios te stalel jun yo'tan ta atojol, te ya sk'otes ta pasel te chapbil k'op, sok k'ux ya ya'iy ta yo'tan 1000 ta kaj ts'umbalik te mach'atik k'ux ya x-a'yot ta yo'tan, sok te ya sch'uunik spasel te mandariletik yu'une. En el verso 14 ya yal: K'ax jich bendición yak awich' a te bin ut'il spisil te yantik puebloetik. Bueno, hay un versión que ya yal, que ja' la Traducción Viviente, que ya yal: Reconoce, por lo tanto, que el Señor tu Dios es verdaderamente Dios. Él es Dios fiel, quien cumple su pacto por 1000 generaciones y derrama su amor inagotable sobre quienes lo aman y obedecen sus mandatos. Ya kiltik chajol aquí en este versículo, yu'un Deuteronomio 7, versículo 9, que ya yalbe: Na'a me que te Dios ja' Dios. Y te ta versión Batolai kalbel ya yal: Reconoce, por lo tanto, que el Señor tu Dios es verdaderamente Dios. Na'a me que ay jun Dios. Y ya yal en el verso 10 que ja' jun Dios verdadero, que verdaderamente Dios. Reconoce que el Señor es verdaderamente Dios. Y ya yal, Él es Dios fiel. Y ya yal que ya spas cumplir su pacto. Y ya yal, derrama su amor inagotable. Pero ya kiltik ya yal sobre quienes lo aman y obedecen sus mandamientos. Ta stojol te mach'a k'ux ya x-a'yot ta yo'tan yu'une. Otra vez ya kiltik que en este versículo ya xcha'yal: Na'a que Dios ja' Dios. Te Diose lek yo'tan. Te Diose fiel, te Diose to. Y que k'ux ta yo'tan te mach'a k'ux ya x-a'yot ta yo'tan yu'une. Si teme xalabotik ta k'op en la palabra que ya yal, tu Dios es verdaderamente Dios. Ya kiltik, ya ya'belotik jna'tik, hay un Dios verdadero. Ay me jun Dios que smelelil, que te Dios ya xju' yu'une, que te Dios spisil ya xju' yu'une, que hay un Dios que mayuk bin wokol ya ya'iy, que hay un Dios que mayuk bin tulan ya ya'iy ta pasel. Que hay un Dios que ya yak'oyuk ta pasel lo que bin a sjap. Porque ya yal que Dios es Dios fiel. Y luego ya kiltik que ya xcha'yal y que guarda su pacto. Y que ya xcha'k'oytes ta pasel lo que bin ya yal. Lo que bin ya sjap, ya xcha' yak' el Señor. Pero ya kiltik que ya yal reconoce, na'a que ja' Dios y que te Diose ja' me te mero Dios. El Dios que ta la le en esta mañana, ya kaltik hoy que el Dios que ba ta la le en este día es un Dios verdadero. Ja' te Dios banti mayuk bi wokol ya ya'iye. Es el Dios que ya xju' ya sjach del polvo al pobre, y tiene misericordia con los que mach'a la k'ux ya x-a'yot ta yo'tan yu'un. Es un Dios que ya la ya'bat awil su misericordia ta stojol te mach'a k'ux la ya x-a'yot ta yo'tan yu'une, te mach'a ya xk'anot yu'un te Diose. Y que ya la yak' sba ta ilel como un Dios verdadero, mero kuxul Dios ta stojol te mach'a ya xk'anot yu'une. Yak jcholbeltik de un Dios verdadero. Yak jcholbeltik ta jajtalal que hay un Dios verdadero, que ay jun melelil Dios, que ay jun Dios que ba smelelil, que ay jun Dios te ma xlolowan, que ay jun Dios te banti nunca ya xbat spasat fallar, que ay un Dios que ma ba xbat schebates ba ta awo'tan, sino que ya sjachat. Ay un Dios que lo que bin a sk'an ta banti atojol es ver tu bien. Ay un Dios que bit'il ya kiltik li' en este versículo que ja' jun kuxul Dios. Pero bueno, la Traducción Viviente, en la NTV, ya yal que el Señor tu Dios es verdaderamente Dios. El Dios que banti yak jle'beltik, kermanotak, ja' me te melelile, te smelelil Diose. Jun Dios te banti smelelil. Ma ja'uk jun Dios que lotil, sino que ya kiltik En este versículo ya kilbeltik con aquellos que le aman, con aquellos que le aman. Ja' me te mach'a ya xcha'k'an, teme ya kilbeltik te mach'a ya xk'anot yu'une. Bueno, kiltik otro versículo ta banti Jueces 5:31. Jueces capítulo 5, ya kiltik ta banti versículo 31. Y jich ya yalbotik: Jich me ak'a lajuk spisil akontratak Jehová, yan te mach'atik k'uxat ta yo'tanik. Jichuk me te bin ut'il te k'ajk'al k'alal ya xlok' tal sok yip xchiik ta k'ayoj, y cha'winik ja'bil lamal te k'inale. Sí, sí. Ya kiltik en el versículo 31 ta kaxlan k'op, y jich ya yalbotik: Así perezcan todos tus enemigos, oh Señor, mas sean los que te aman como la salida del sol en su fuerza. Y el país tuvo descanso por 40 años. Bueno, ya kiltik aquí, ja' ta versículo ini ya kiltik que yak yalbel: Jich me ak'a lajuk spisil akontratak Jehová. Y ya kiltik: Pero yan te mach'a k'uxat ta yo'tanik, jichuk me te bin ut'il te k'ajk'al k'alal ya xlok' talel sok yip xchiik ta k'ayoj. Ya kiltik que ya yal: Mas sean los que te aman. Entonces te mach'a ya sk'an te Kajwaltike, ma jichuk naxik, sino que este año ja' ba ayotik ini, ayotik ta ja'bil yu'un te recompensa, yu'un te majtantesel, yu'un te ya yich' tojel. Este año ja' nix jich ya'el ja'bil ini, es un año, ja' jun ja'bil que ya la yak' te Kajwaltik la diferencia entre el justo y el injusto. Ya la xchiknaj ta ilel las bendiciones que ay yu'un te mach'a sch'uunej te Kajwaltik y sok nix te mach'a ma ba sch'uunej te Diose. Este año ya kiltik que va a haber mucha diferencia te mach'a yak slejbel te Kajwaltik y sok te mach'a ma ba yak slejbel te Kajwaltike. Es un año yu'un recompensa, es un año banti ya awich' pasel recompensar. Ya kiltik que en el versículo que ba ya kilbetik, ya kiltik que ya yal: Mas los que te aman, yan te mach'a k'uxat ta yo'tan, los que te aman, ja' me jichuk ak'a sta yip te bit'il ya xlok' talel te k'ajk'ale. Ya kiltik que yak yalbel de fuerzas. Ja' me ak'a jich sta yip te mach'a k'uxat ta yo'tane. Ya kiltik que y el país tuvo descanso por 40 años. Por cuanto este pueblo k'ux ta yo'tan te Kajwaltike, por cuanto este pueblo la la sk'an a Dios, la la sk'an te Kajwaltike, ya kiltik que le a'bot descanso, a'bot la lamal k'inal, a'bot yil la yal ya'el: Este pueblo k'uxon ta yo'tan. Ya este pueblo ya ka'bel descanso, ya ka'bel reposo, ya kak' skux yo'tan. Ya kiltik, bueno, ya kiltik que yak yalbel: Sean los que te aman como la salida del sol en su fuerza. Ya kilbetik que yak yalbel de una fuerza. Por cuanto k'ux ta awo'tan te Kajwaltik, ya'uk spasat recompensar con fuerzas. Ya'uk ya'bat fuerzas, ya'uk ya'bat awip te Kajwaltik en este año, ya'uk ya'bat awip. Bin nax benat bal a, por cuanto amas al Señor, por cuanto k'ux ta awo'tan te Kajwaltike, pero ya'uk ya'bat descanso, ya'uk ya'bat el reposo, ya'uk ya'bat un descanso. Bueno, tal vez palabra descanso puede ser que ay mach'a yal: Ah, bueno, pero teme yak descanso te Kajwaltik, entonces ya xwayon jich ta jna' abi. Ma me ja' yak yalbel de ese descanso. Yak me yalbel que akux awo'tan de todas las cosas que bin slubteseat. Sino que ya kiltik que ya ya'bat akux awo'tan de todas las cosas que bin yak slubtesbelat. Ya ya'bat descanso, ya ya'bat akux awo'tan te Kajwaltik de todas las cosas que bin slubtesat. Y sean los que te aman, y jichuk me yip te bin ut'il ya xlok' tal te k'ajk'ale te mach'a k'uxat ta yo'tane. ¿Quién no quiere unas fuerzas así? Mach'a ma sk'an jich yip te bit'il ya xlok' tal te tulan k'ajk'ale. Y el país tuvo descanso por 40 años. Entonces, por cuanto k'ux ta awo'tan te Kajwaltik, ya'uk ya'bat awip. Pero ma ja'uk nax ya ya'bat awip, sino que kux awo'tan yu'un spisil te bin yak yuts'inbelate. Ya kiltik ya yal, y a'bot la descanso. A'bot la skux yo'tan. ¿Por qué? Porque yu'un la k'ux ta yo'tan te Diose. Este pueblo que k'uxon ta yo'tan, este pueblo que ya sk'anon, este pueblo que mero ya sk'anone, ya kabe skux yo'tan. Y te ma x-och jpastik profundizar ya'el te bi yu'un te ya yak' kux ko'tantik te Kajwaltike. Por muchas cosas. Puede ser que uno ya xlub o ya xlub o ay bayel lubel ya xtal ta banti skuxlejal. Ya sea yu'un chamel, yu'un wokol o algún otro tipo de problemas que ya xlubtesot yu'un. Pero ya yal el Señor: por cuanto me aman, ya ka'beyik el descanso. Ya kak' te ya skux yo'tanike, ya ka'beyik el reposo, ya ka'beyik que manchuk smel yo'tanik, ya ka'beyik te manchuk ay bin nax xlajinbot yu'un te yipike, ya ka'beyik que ya'uk sta te un reposo ta banti jtojol. Por cuanto ya sk'anonik, ya kabe yil, ya kabe skux yo'tan a te ta sproblemae, ya kabe skuxix yo'tan a te ta schamele, ya jchojptes, ya jlekubtes. Bueno, ya kiltik otro versículo, kermanotak, ta banti Salmo 145. Salmos capítulo 145, kiltik bal en el versículo 20. Y ya yal: El Señor guarda a todos los que le aman, pero a todos los impíos destruirá. Te Jehová ya skanantay spisil te mach'atik k'ux ya x-ayot yu'unik, pero ya sjintiklan spisil te mach'atik chopolike. Ya kiltik yan vuelta li' ta Salmos te ya yal los que le aman. Y ya yal te Jehová ya skanantay spisil te mach'atik k'ux ya x-ayot yu'unike, spisil te mach'a ya xk'anot yu'une. Y la bendición que ya kiltik ja' que ya yal: el Señor guarda a todos los que le aman. Te Jehová ya skanantay spisil. Ya kiltik que ya yal spisil. Pero ma ba ya yal de yu'un spamal, sino que ya kiltik spisil te mach'a ya xk'anot yu'une, spisil te mach'a k'ux ya x-ayot ta yo'tan yu'une. Ahora la pregunta que k'alal la kal talel, la jajchotik talel ja': ¿Y te ja'ate k'ux ba ta awo'tan te Diose? La kiltikix de las bendiciones que ya kilbetik talel. La kiltikix que los que aman al Señor ya x-a'botik el reposo, ya x-a'bot skux yo'tanik de todo lo que bin xlubtesotik yu'un, ya yak' kiptik k'alal la jk'antik te Kajwaltike. Ya kiltik aquí en Salmos que ya la kik'tik kanantayel, guarda. Ya la skanantay te Dios te mach'a k'ux ya x-ayot ta yo'tan yu'une, te mach'a ya xk'anot yu'une. Entonces la pregunta, ya xcha'kal la pregunta: ¿Y ja'at ya bal ak'an te Diose? Bueno, kiltik otro versículo, kermanotak, en Proverbios 8. Ya kiltik que ya yal en el verso 17, ya yal: Amo a los que me aman. Bueno, hay otras versiones que ya yal, ya kiltik que ya yal: Amo al que me ama. Ya yal ta tseltal: K'ux ta ko'tan te mach'a k'uxon ta yo'tan, sok te mach'atik ya sle'onik, ya staonik. Amo a los que me aman, y los que me buscan con diligencia me hallarán. Bueno, pe ja' nix ya jk'an ya kil la palabra que ya yal: Amo a los que me aman. Bueno, hay una versión que ya kiltik que ya yal: A los que me aman les correspondo. Te mach'a k'uxon ta yo'tane, ja' nix me jich k'ux ta ko'tan. Te mach'a ya sk'anone, ja' nix me jich ya jk'an. Eso es lo que bin ya kiltik en el versículo. Amo a los que me aman. K'ux me ta ko'tan te mach'a ya sk'anone. Y bueno, la versión que ya yal, bueno, la Biblia al Día ya yal: A los que me aman les correspondo. Teme k'asestik ta banti ta jk'optik ta tseltal, ya yal: Ja' nix me jich ya jk'an te bin ut'il ya sk'anonike. Teme mi ya k'an te Diose, ja' nix me jich mi ya sk'anat te Diose. Y ja' nix jich mi ya ya'bat awil te sk'uxul yo'tan te Diose. Amo a los que me aman. Amo al que me ama, xchi la Nueva Biblia Viva. Ya jk'an te mach'a ya sk'anone. Entonces es necesario que ya jk'antik xan ta bayel te Kajwaltike. Efesios 6:24, ya kiltik que la yal el apóstol Pablo, que la xchi yal: Ak'a k'otuk te yutsil yo'tan Dios ta stojol spisil mach'atik k'ux ta yo'tanik te Kajwaltik Jesucristo sok sk'uxul o'tanil te ma xch'aye. La gracia sea con todos los que aman a nuestro Señor Jesucristo. Ya yal: con amor incorruptible. Ya kiltik que la yal el apóstol Pablo, ya yale te mach'a k'ax k'ux ta yo'tan te Kaw, bueno, ya yalbel de un amor incorruptible, ya yale te mach'a k'ax k'ux ta yo'tan te Kajwaltik. Bueno, esta palabra ya kiltik del amor que ya yal, ja' que de un amor que ma xlaj, te mach'a k'ux ta yo'tan te Kajwaltik, sok k'ux ta yo'tan ya sk'an y ma p'isbiluk bi ta sk'ane. Ya kiltik que la yal: Ak'a k'otuk te yutsil yo'tan Dios ta stojol spisil mach'atik k'ux ta yo'tanik te Kajwaltik Jesucristo. Ya kiltik xan jun versículo en Santiago 1:12, ya kiltik ya yal: Bienaventurado el hombre que persevera bajo la prueba, porque una vez que ha sido aprobado, recibirá la corona de la vida que el Señor ha prometido a los que le aman. Kermanotak, te k'uxex ta ko'tan, aya me awa'iyik, ma bal ja'uk tsajbil yu'un Dios te pobreetik ta balumilal, te ja' jk'ulejetik ta skuenta sch'uunel yo'tanik, sok ya x-a'bot yich'ik te kuentainel yu'un Dios, te yaloj te ya yich'ik te mach'a k'ux ta yo'tanik te Diose. Bueno, ya kiltik en este versículo que ba ya kilbeltik, ya kiltik tey nix a te mach'a k'ux ta yo'tan te Diose. Ya kiltik ya yal, kermanotak, aya me awa'iyik, te Dios ya kiltik la stsaj te pobreetik ta balumilal, te ja' jk'ulejetik ta skuenta sch'uunel yo'tanik, yu'un ya x-a'bot yich'ik te kuentainel yu'un Dios. Ya kiltik que yak yalbe, herederos del reino que él prometió a los que le aman. Ya ka'iytik uno de los, bueno, una de las profecías que la ka'iytik nax ja' que uno ya xpejk'aj su amor. Uno ya xkoj te bit'il ya sk'an te Kajwaltike. Pero ya kiltik que yak yalbeli, por cuanto ya ak'an te Diose, ay me yak schajpanbelat jun lugar para ti. Ay me yak schajpanbelat lugar te Dios por cuanto k'ux ta awo'tan te Diose, por cuanto ya ak'an te Kajwaltike, yak'o me chajpanel el lugar para ti. Yak'o chajpanel te lugar banti ya yak'ate, te banti ya kich' te ak'ele. Yak schajpanbel Dios, ya kiltik ya yal que él prometió a los que le aman, que la sjapbey te mach'atik k'ux ya x-ayot ta yo'tan yu'une, la sjapbey te mach'atik ya xk'anot yu'une. Y ya kiltik en Romanos 8 que ya yal, sok jna'otik te lek ya xk'ot ta lok'el spisil bintik ya xk'ot ta stojol te mach'atik k'ux ta yo'tan Dios. Ja' te mach'atik ik'bilik yu'un Dios jich te bin ut'il chapal yu'une. Y sabemos que para los que aman a Dios, todas las cosas cooperan para bien. Esto es para los que son llamados conforme a su propósito. Ya kiltik en este versículo que yak yalotik, lek ya xk'ot ta lok'el spisil bintik ya xk'ot ta stojol te mach'atik k'ux ta yo'tan te Diose. Entonces a veces uno ya sjok'obe sba. ¿Y por qué a veces ya kil que ay bin ma lekuk ya xk'oy ta banti kuxlejal? Bueno, te preguntatike ja' que, ¿ja' te lum k'ax bal ya ak'an te Diose? Pero teme lum k'ax ya ak'an te Diose, ya xcha'kitik a que en Romanos 8:28, y jna'tik me lek me ya xk'oy ta lok'el spisil bintik ya xk'ot ta stojol te mach'a k'ux ta yo'tan te Diose. Entonces, si hay cosas que bin ma tsamuk ya xk'oy ta skuxlejal, tal vez es para que yak yalel a Dios: ijkitaya, ijkitaya. Sino que lo que bin ya sk'an ja' que ya yal, ay bin chapal yu'un que ba lek ya xk'oy ta banti akuxlejal. Ya jk'an ya kil jun versículo, kermanotak, ta banti 1 Jeremías capítulo 2, ya kiltik en el versículo 2. Ta 1 Jeremías 2, ya kiltik bael ta versículo 2, y jich ya yalbotik: Bajan, jalbeya te Jerusalén te jich ya yal te Jehová: Ya jna' te k'alal ach'ixat to a, jun awo'tan ta jtojol, te k'uxon ta awo'tan te k'alal jmakujat a, te la t'unon bael ta jochol takin k'inal, ta k'inal te mayuk bin ts'umbil tey a. Jich ya yal te Jehová: ¿Bin ma lekuk la stajbonik te ame atatik, te k'ejel bajtik ta jtojol, te la st'unik bael te bin ma xtuun, te jich mayuk sk'oplal k'oyik? Ya kiltik que yak yalel, y así dice el Señor. Ya kiltik, bueno, ya kiltik en el versículo 2, ya kiltik yal: Así dice el Señor: De ti recuerdo el cariño de tu juventud, el amor de tu desposorio, y de cuanto me seguías en el desierto por tierra no sembrada. Ya kiltik ya yal, jich ya yal te Jehová: Ya jna' te k'alal ach'ixato a, jun awo'tan ta jtojol, te k'uxon ta awo'tan te k'alal jmakojat a, y la at'unon bael ta jochol takin k'inal, ta k'inal te mayuk bin ts'unbil tey a. Ya kiltik aquí en este versículo, tey nix yak yalel a, yak yalbe te Kajwaltike. Bueno, te k'alal la kiltik, recuerdo te xchie, y de ti recuerdo k'alal la xchie. Ya kiltik que la la snop te Diose. Ya yal uno de los significados yu'un ja' palabra ini ja' la que och la ta cuenta. Pero ja' ini ya sk'anon a. Pero ja' ini k'uxon ta yo'tan a. Y ya kiltik que la yal, ja' jich ya sk'anon a, lum k'ax bayel la sk'anon a k'alal te nameye. Lum k'ax bayel k'uxon ta yo'tan a te k'alal la sna'bon jbae. Ya kiltik que ya yal: De ti recuerdo el cariño de tu juventud, el amor de tu desposorio. Y ya me jna', ya jna' te k'alal ach'ixato ae, ya jna' te bit'il ya k'anon a k'alal la jajchat ta slejbelone, ya jna' te bin ut'il k'ax ya k'anon ae. Por eso la ka'iytik uno de las profecías que la yal: ¿Y por qué has menguado tu amor? Bi un la te a veces ya xpek' k'ambeltik te Kajwaltike. Ya kiltik ya yal, la palabra recuerdo, ya kiltik ya yal, och la ta cuenta te Diose, och la snop y och ta cuenta. La la yal, jul ta ko'tan. Pero ja' ini lum k'ax bayel la sk'anon a. Ja' jich k'ax la sk'anon a te bit'il la sna'bon jbae, lum k'ax k'uxon ta yo'tan a. Pero orita ma'uk, y ya kiltik ya yal, y ya st'unon bael a ta banti jochol takin k'inal, te banti mayuk bin ts'unbil tey ae. Es como si yak yalbelotik te Kajwaltike, es como, ja' ini ya sk'anon a, tenía, ay, aunque mi mayuk stak'in a, pero ya sleon a. Mayuk bi ayon a, pero ya sleon a. Y orita teme k'alal la xtek' jk'ambeltik te Kajwaltike, una de las excusas que xu' kaltik es que mayuk jtak'in orita, es que tiene que jle te bit'il xch'in kuxan tebuke. Esa es una de las excusas más grandes que xu' kalbetik Kajwaltik, que kalbetik, es que mayuk bi ay ku'un orita, ja' yu' ma ba xboon en el culto, ma ba xboon en el servicio, ma xu' ko'e bal aka to. Pero ya kiltik aquí en Jeremías, ya kiltik, ya jna' te bit'il kaj ak'anone. Ya jna' te bit'il la k'anon a k'alal la na'bon jbae. Ya jna' te lum k'ax ya k'anon a, aunque mayuk atak'in, pero te ayat a. Aunque yakat ta k'axel a te ta desiertoe, aunque yakat ta k'axel a te ta jochol takin k'inale, pero mayuk bin ora tek'at, mayuk bin ora pek'at, de ti recuerdo, ya kil yak jna'bel. Yo no sé bit'il jajchat ta sk'ane te Kajwaltike. Ma la kil bintik la pastiklan k'alal la sta te Kajwaltike. Ma jna' bin la wak'tiklan be yil te Diose k'alal la na'be sba te Kajwaltike. Ma jna' bin la pastiklan. Pero ya yal te Kajwaltike, pero ma jichuk ya k'anonix te bit'il ya k'anon ae. Ma jichuk xan k'uxon ta awo'tan te bit'il k'uxon ta awo'tan ae. Ma mero xak'anonix. Y ja' bit'il la jojk'otik tal, k'alal la jajchotik tal, ya to bal ak'an te Diose. Puede ser que ay mach'a li' ay, y teme x-och jojk'otik ta tulutul, y bin italatik, hasta teme jojk'obetik jun tut alal, bin italatik, Es que la yik'on tal jpapae, la yik'on tal jmamae, ja' yu'un talon. Puede ser que xchi su respuesta. Puede ser que hay mucha respuesta que te ma jojk'otik bin talat yo'tike. Mayuk, es que ma ka te jtukel la xilon ta nae, ja' yu'un talon euk. Puede ser. Pero ya kiltik que es necesario que ya'uk jnopojkotik ta sk'anel te Kajwaltike. Ya'uk jk'antik te Kajwaltike. Ya kiltik que la kiltik en Romanos 8, que la 8:28, que la kiltik todas las cosas que bin ya xk'ax ta banti jkuxlejaltik. Es ya la xk'oy para que yu'un lek ya xk'oy ta banti akuxlejal. Ya la xk'oy ta pasel para que yu'un lek ya xk'oy ta banti akuxlejal. Te Diose ma ba ya k'oyuk algo ta banti atojol para que yu'un nax ya yilbat te bin ma lekuk ta banti akuxlejal, sino que ya la yak' k'oyuk ta pasel para que yu'un lekuk ya xk'oy ta pasel ta banti akuxlejal, para que yu'un lekuk la xk'oy a te akuxlejale. Y bueno, ya kiltik xan en el versículo 5. Y ya yal: ¿Bin ma lekuk la stajbonik te ame atatik? Ya kiltik ya yal: ¿Qué injusticia hallaron en mí? ¿Qué injusticia la ataik ta jtojol te ya xtejk' ak'anbelonike? Ay to nime en Jeremías capítulo 2. Ya kiltik en el versículo 5, ya kiltik: ¿Y qué injusticia? ¿Bin la kutex? ¿Ay bal bin la kutex? Xchi te Diose. ¿Ay bal bin la kutat ba que ya xlaj ak'anbelon? ¿Ay bal bin chopol la atajbonik ta jtojol ba que ya xpejk' ak'anbelonik? ¿Ay bal bin ma lekuk la awil ta jtojol para que yu'un ya xtejk' a te ak'anone? Eso es lo que bin ya kilbetik aquí en este versículo. ¿Bin la kutat? Albon ay bal bin chopol kutat ba que xlaj ak'anbelon. ¿Qué injusticia la pas para que tejk' sk'anbelonik te ame atate? Y ya kiltik jich ya. Es una, ya kiltik que hay un signo y un pregunta que ya yale: ¿Bin ma lekuk la stajbonik ta jtojol ba que xtejk' sk'anbelonik? Último versículo, ya jk'an kil en Primera Corintios 2:9, ya kiltik ya yal: Jich te bin ut'il ts'ibabil: Mayuk yiloj sitil, mayuk ya'yej chikinil, mayuk mach'a sna'oj ta yo'tan te bintik chajpanbil yu'un Dios, te ya ya'bey te mach'atik k'ux ta yo'tanik te Diose, xchi. Sino como está escrito: Cosas que ojo no vio, ni oído oyó, ni han entrado al corazón del hombre, son las cosas que Dios ha preparado para los que le aman. Para los que le aman. Ya kiltik ya yalel: para los que le aman. Ay me muk' bin chajpanbil yu'un te Diose. Ya kiltik ya yalel: Jich te bin ut'il ts'ibabil, mayuk yiloj sitil, mayuk ya'yej chikinil, y mayuk mach'a k'axem ta sjol lo que bin la chapaj yu'un Dios ta banti akuxlejal, preparado para los que le aman. Por eso k'alal ya k'an te Diose, te Diose ma ja'uk nax ya sk'anbat k'anon me, no, sino que ya spas recompensar tu amor, ya spas recompensar el amor que awa'beyil te Kajwaltike, ya spas recompensar te bit'il k'ax k'ux ta awo'tan te Diose, ya te bit'il k'ax ya awa'beyil te Dios, te k'ax ya ak'ane, ya me spas recompensar. Ya kiltik ya yal: cosas que ojo no vio. Spisil te bintik sitil mayuk yiloj, te chikinil mayuk ya'yej, ja' me chajpanbil yu'un Dios que ya ya'bey te mach'atik ya xk'anot yu'une. Y lek te ma tejk'amatik, kermanotak. Ja'nax jna'tik me. Teme ya ak'an te Diose, ay me chajpanbil bin muk' ta banti atojol. Que lo que bin ma ba yiloj asit ya'uk awil. Y lo que bin mayuk ya'iyel achikin, por cuanto k'ux ta awo'tan te Kajwaltike, ya'uk ma awil, ya'uk ma awa'iy. Entonces ya'uk awil esas cosas grandes que chapal yu'un Dios ta banti akuxlejal. Preparado, ya kiltik ya yal preparado para los que le aman. Ay me bi chajpanel Dios para los que lo aman, para los que te mach'a k'ux ya x-ayot yo'tan yu'une. Así que nosotros, kermanotak, k'antik te Diose, k'ana te Diose, y que las cosas que bin mayuk yiloj sitil ya'uk awil, ya'uk awil por cuanto k'ux ta awo'tan te Kajwaltike, por cuanto k'ux ta awo'tan te Diose. K'opontik Kajwaltik, kermanotak. Señor, bendito Dios, te damos gracias, oh Padre bendito. Tú eres bueno, Señor, con nosotros, Señor. Permite, Señor, que tu palabra, Señor, ya'uk ku'untaytik yu'un ch'ul Dios ta banti kuxlejaltikon. Vas a permitir, Kajwal, te ak'op, Kajwal, ya'uk k'oyuk ta banti kuxlejaltikon ch'ul Dios. Vas a permitir, Kajwal, que para los que te aman, para los que te aman, los que te mach'a k'uxat ta yo'tane, para los que te mach'a ya sk'anat ta bayel ch'ul Dios, ya'uk yil lo que ojo no han visto. Ya'uk yilik lo que ojo no hayan visto. Ya'uk yilik las cosas grandes que chapal awu'un ta banti jtojoltikon. Esas promesas grandes que ajapok, que achajpane para los que te aman. Ay me yil, Kajwal, para los que te aman. Para los que te aman, Kajwal, porque ja'at yak apas recompensar te mach'a k'uxat ta yo'tane. Porque te ja'ate ch'ul Dios ya me apas recompensar te mach'a sk'anate, Kajwal. Por favor, Señor, ya k'ambaltikon xan ch'ul Dios, que ak'a k'oyuk ta pasel te ak'op ta banti jtojoltikon ch'ul Dios. Ak'a kiltikon te bit'il te xk'uxultaywanate. Ak'a kiltikon, Kajwal, te k'uxultayel awu'une ch'ul Dios. En mi vida has sido tan, tan fiel con mi ser, con cada aliento. Yo cantaré de la bondad de Dios. En mi vida has sido bueno. En mi vida has sido tan, tan fiel con mi ser, con cada aliento. Yo cantaré de la bondad de Dios. Wokol awal ch'ul Dios, wokol awal Kajwal, ja' k'ak'al ini. Gracias por permitirnos, Señor, acercarnos a ti, Señor, por darnos, Señor, esa oportunidad, privilegio, Dios. Wokol awal ch'ul Dios que la awak' este tiempo, Kajwal. Kajwal, noptesotikon xan ta sk'anelat xan ta bayel ch'ul Dios. Noptesotikon xan ta sk'anelat, Kajwal, y que te bit'il jk'anatikon, Kajwal, manchuk xpejk' awuk, sino que jachotikon xan ch'ul Dios. En el nombre de Cristo te lo pedimos y te damos gracias, Señor. Amén y amén, Señor. Es libre.